Sam 45. Kumpipa zi neihna la. Lapulian a ding. Sosannim sak ding. Korah tate la. Maskil itna la. Ka lungtang thil hoih in a dim let a, Kumpipa tungtang thu a ka la phuah ka gen ding hi. Ka lei laigelh siamtak laigelhna ahi. Mihing tate sangin na mel a hoih zaw a, hehpihna in na muk a kinuh hi. Huaiziakin Pathian in tangtawn adingin a hon vualzawl hi. Aw mihat, na kawng ah namsau vom in, na thupina leh na kilawmna toh, thutak leh thunuailutna leh diktatna ziakin na kilawmna silh in. Lamzang takin sakol tung a tuangin pai zel in, huchiin na khut taklamin thil mulkimhuaite a hong hilh ding ahi. Na thal a zum a, michih na nuai ah a puk zel uh. Kumpipa melmate lungtang ah a tal hi. Pathian aw, na laltutphah tangtawnin a om ding ahi. Khentuam neilouhna lalchiang, na gam lalchiang ahi ding ahi. Diktatna na deih a, gilou salou na hua hi. Huaiziakin Pathian, na Pathian in na lawmte sangin nakpiin nopna thau a hon nilh ta hi. Na puansilh tengteng, mura gimte, aloe gimte, sing gimte, a nam vungvung a, saiha a bawl kumpipa inn a kaihging, chi tuamtuam ging hong pawtten a hon hih nuam ahi. Na numei hoihte laka kumpipate tanu a piang a pang ua, na taklamah Ophir dangka eng a kizemin kumpinu a ding hi. Ka tanu aw, ngaikhia inla, ngaihtuah inla, bildoh in. Na mite leh na pa inn a mite mangngilh in, huchiin kumpipan na mel hoih a deih ding hi. Amah i toupa ahi ngala, amah bia in. Tura tanu thilpiak tawi in, huaiah a om ding a, mi laka hausate ngeiin na deihsakna a ngen ding uhi. Kumpipa insunga kumpipa tanu a thupi zou hial a, a puansilh dangka enga zep kilawm ahi. Puankhui kilawm silhin kumpipa kiangah a pi ding ua, amah zui a lawm nungakte na kiangah a pi ding uh. Kipak leh nuamin a pi ding ua, kumpipa inn ah a lut ding uh. Na pate sikin na tate a om ding ua, leitung tengtengah milianin amaute na bawl ding. Na min suan tengtengah theihgige dingin ka bawl ding. Huaiziakin michihin tangtawn tangtawnin ka pahthu a hon hilh ding uh.